Gigi apa pakai selegot rasanya begini nih, aduh. Ah. Ya Allah, ya Allah. Aduh, gue buat tidur kali enak ini, aduh. Enak kali angin-angin begini, ya Allah, ya Rabbi. Ah. Ya elah, sedih ah. 2 hour kalau ditunggu-tungguin, dua lok banget orang nyampe-nyampe. Pengen lokap begini beringsong buat rasanya dah. Aduh. Enak semeriung gini gue nyanyi nih. Hei. Ah. Nyanyi apa ya? Aduh. Sopo sing kuat nandang kahanan. Aduh. Sopo sing ora tresno kelangan. Aduh, mana doi bapak. Ya ilah, suara gue jember amat ah. Hei. Aduh. Nepak dah ini kalau masih dawa ini udah rencep banget dah. Hei. Aduh. Adem banget lagi. Wah. Tabuan ini, masih komar di pinggir kebun ini. Main dah, daripada gue bete ah. Ada Bang Haji ini ya. Aku udah pengen kemarin-kemarin. Sakitin tuh. Emang Haji medit tuh. Yang enak nih, gue bakal pala ini. Kemarin-kemarin gue udah nemu anjing. Ah, gila. Ah. Mar! Mar! Wer! Bolok buat lo. Ya, gue habis ngebagiin kuali ono, Mar, sama Mar. Set getol lo. Iya. Sini, sini, War, sini, War. Cepetan lo sini lo ah. Hayu Bang, Bang. Hayu Bang, Bang. Woi. Bisa bahasa Sunda? Bah, gua apa bisa, Bang? Buset. Dari mana? Lama banget lu. Kata nyuci kuali sama gua no ngomong-ngomong Gua nungguin lu dari tadi. Ngolok banget. Kata sama gua buru-buru mah ini mau ke kebun sama si Komar. Set, gua dari tadi gua. Ini belang apa nih? Sampai sekarang udah mau lohor. Set. Panas banget. Ngomong maafin gua ya ini Mar ya, kita bukan apa-apa. Kenapa emang? Ya itu tadi sama gua mau. Ya udah bagian gua mah. Ya bukan begitu Mar, takutnya lu ngomong-ngomong kayak yang lain gitu. Kalau si Dawel ini suruh nyuci ya mama nyuci. Dua ini dikira gua apa kali ah. Ya lalu mah. Ini mah begitu kan. Kamu gua mah ngomong apes mulu sama lu. Kak. Kita nyanyi lagu apa ini? Gua udah bobot tabuan ini. Ya emang bener banget gua nunggu. Gua udah dewe kan lagi nyanyi gue gua. Untung bagus suara kesambet lu di mari. Jangan apa ah, gila ah, gua mau kumpul, kumpul aja siapa mau kumpul. Lihat nah, orang beraknya jadi malu sama lu, orang di mari bae sangka ngintipin ge. Gua lagi tiduran duduk dulu sih nenek-nenek pe kabur lagi kali gua ngapa cepirit. Lah iya, kata gua ge. Lihat deh ah. Ayo bulu nih. Lu bisa kendang lu emang? Bisa. Nah, lagu ini enak apa ya? Yang enak apa nih? Coba, ayo lagi coba gue nyanyi ayo. Magadir ya qalbil ala Magadir isdal bil ala Magadir istul bil hayati. Ya ilah. Rencep banget dah. Tuh. Emang cocok banget dah. Gua mau apa bisa, Mar. Lagu apa lagi yang enak? Terserah, gua mau pada mau negeri ya bisa. Tapi pelan-pelan, gue takut ada Mang Haji. Tibang Mang Haji. Ya ilah, gua yang lawan ntar. Berani lu. Enggak kan. Gua gak takut kualat sama dia. Kata gue dia lagi tidur, gue takut di dalam dia nih tidurnya. Tadi ge emang ge di luar, wah, bodek banget, pengen gua sambit nih pakai kaleng nih. Eh, gregetan banget gua sama Ada dia. Di luar. Ada. Gue seblok gitu kalau dia di luar. Mau gua kalau ada belarak mah gua tibanin. Gua kalau sama dia dikit-dikit diomelin, gua dikit-dikit diomelin. Tuh melewat depan rumahnya gua apa diserampang pakai bambu. Pon kata. Eh, ilah. Eh, ada bocah lagi, gue pengen berak ya, ada di situ bae lagi. Kalau belum bisa aku mendapatkan gadis, anjay lah, yang bener apa nabunya? Ah, kalau masuk pisan. Salah mulu gua sama lu, Mar, gua ge. Lu, coba lagi dah. Emang apes mulu gua sama lu. Woi, bocah, ngapain di situ? Gue pengen berak, Ge. Si jangkung. Kenapa sih, Kong? Gue pengen berak ini. Lu berak situ tuh. Malu ntar gue ditaruh sama lu. Najis, Gua lagi gua malu, ngekin tai lu. jangkung. Diintip lagi. Ah, buset. Ya segala berak apa udah? Tahu lu. Biasanya lu, eh, gua liatin mana lu biasanya lu taruh plastik. Tahu di bundel-bundel. Udah apa, sono? Lagi sono, lagi ngadem. Ya, tek duluan gua di mari. Borok sikutan gua kalau pindah. Eh, dah. Ini gue udah di ujung ini. Buset. Sumpah. Ini gua keruk pakai sendok. Dilamotin sama si Dawer. Gua sekomar gitu, Bu Balik. Lu. Ikan lelenya udah pada manggilin gua tuh. Suruh Emang pulang. kenal sama lu. Lah, udah kenalan kan gue udah di sini setiap hari. Oh, gila, udah dipatokin sama dia. Suruh balik, suruh balik. Sono, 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 sono. Kalau berak gua timpukin, ayo. Bagus nyari batu, mana batu ya? Ayo. Sono, sono. Apa dibagel? Buset. Emang bangetan banget jangkung lu. Ongkong gua ge. Nah ya. Eh, dah. Susah banget nyari kayu lagi. Sono. Buset. Itu selapangan banget si jangkung. Gua sumpahin bolu rapet. Ya, ntar gue lewat depan dong. Set dah. Udah jadi orang pengen berak gua nih ah, gara-gara lu. Lah, gara-gara gua. Ya udah, lu pada ngapain di situ? Ini kalau gua ketemu gua sini. Ya udah, gua sini udah. Lu pada ngapain sih? Gua dari tadi berisik banget. Wah, nih lu sini. Ah. Buset. Buset, ngomong kepanjangan. Panjangan kaki. Tunggu orang nyeblok di situ. Nyeblok mah enak, lu jadi tanaman bambu. Assalamualaikum lu dah. Lu pada ngapain di sini ceritanya? Udah sini lu mangu-mangu sama gua. Buset dah. Duduk lu. Gua pengen berak di sini ada lu, buset. Oh, berak-berak di sono. Dan ntar kalau gua diintip sama lu. Ya ilah. Sama-sama pentungan kalau ngintip. Buset deh. Ya kali, ketakutnya. Kayak cakep banget punya lu. Udah, gua mendingan di sini kata sama gua nih nyanyi nih enak lu, adem banget ya sawah Emang, gitu. emang lu bisa lagu apa nih? Gua nih Ide. paling bisa nih. Tuh. Eh, bisa lu. Lah, Tapi lu nih. nyanyi pelan-pelan, jangan berisik. Eh, kita Emang pelan-pelan. apa sih? Oh, Mang Haji lagi sakit gigi Iya, elah dia mah emang sakit gigi mulu. Emang? Penyakitnya. Oh, buset. Lah. Medet, aji medet dia mah. Buset. Aji medet. Gua Dia tuh mah tiap hari dia nih sakit gigi. Koyo nempel apa di sini, di Emang, sini. iya. Lebay. Berlebihan dia mah. Emang, ih. Nyoleh. Kalau kata orang kita menyoleh. Yaudah, ayo nyanyi apa nih? Ayo lah, lu pelan-pelan, kalau kenceng, gua di. Lah, suara gua makan gua mau habis konser Yang kayak di sono, yang kayak di sono. Ya, yang kemarin kita. Ya. Iya, eh. Apa sih? Lah, Kan dia berisik. Banget berisik banget. suruh nyanyi tadi. Kan pelan-pelan Eh, iya. pelan-pelan, pelan-pelan. Mang Haji ngomel. Ayo, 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 satu, Tunggu ayo. ngeri pada sampah ngomong aja. Ayo, Aduh, paling sonet. Ayo. Beri pengen berak jadi malah. Eh, gua aplok lu. Lu mah diam, lu mah ngendang, ayo nyanyi lagi. Itu si jangkung. Kan dia belum mulain, belum nyanyi katanya. Ayo lagi. Sopo sing ora tandang. Kung, nyanyi apa, Kung? Eh lah, Bunyi. tadi kata gue suruh sepi, ada Bang Haji lagi sakit gigi. Bukan sepi, pelan Pelan, tapi pelan. Iya, Ya sih udah. kalau pelan-pelan ya udah ada suaranya pisan. Eh, yang bener, yang bener, yang bener. Tuh. Oh, ah, mau gua amplang lu. Ayo buru nih. Eh, udah nyanyi apa nih? Yang Lu lagi enaknya apa? Nyanyinya pelan. yang lagi pilih. Pelan-pelan ya. Oh, Oke. Ayo. Lu dulu ya, baru gua. Satu, Dua, tiga. Pelan-pelan. Nadanya pelan-pelan, bukan bunyinya pelan-pelan. What? Gua keketet ban sama lu. Ini enggak cuma Aji doang medet, dia medet. Lah, gua jadi sewotan sama dia. Lu Lah, tadi suruh nyari pelan-pelan. Udah deh, terakhir, terakhir deh. Enggak, kata gua mah emang tai ngeguanjel di perut, jadi sini ke otak. Iya, goblok jadinya. Udah bobol. Udah, terakhir ya, terakhir ya, terakhir, terakhir. Gua pengen sila dulu ya, sila. Jangan galap apa jangkung. Kaki, aduh, masih jangkung. Gua di bisa gua. atraksi. Kaki ditaruh di pala. No, botak. Gua silanya kelewatan. Eh, dia, ah, gua mau ngeribat sih. Mulai ya, lagi ya. Taruh di puun kek kaki lu. Syukurin lu, mau belagu mulu. Buset. Buset. Udah buruan. Badan rentak Gua apa di sini? Ayo bro. Lah, ya. Ya udah. Nyanyi apa jadinya? Ereking, numpak ereking enak Numpak itu. ereking? Iya. Ya, Iya, tuh. numpak ereking. Satu, Gua teprok. dua, satu, dua, tiga. Numpak, numpak. Ya ilah ilah, berisik banget. Ya Allah. Sabarnya sih itu. Setan kali ya, berisik banget. Udah dah, udah. Tuh kan. Gua bilang dia apa no? Kata gua mau orang mau ya. Orang mau orang. Gua pokoknya si jangkung. Gua mau si jangkung. Jangkung, Mang. Nih, Mang Haji nih. Jangkung lagi tabuan, Mang. Kong. Ya ilah. Lalu gua sokong lu, sokong lu. Ya Allah. Ya Allah, man, gigi gua sakit ya Allah. Dia ditampuk kempol gue, ya ilah ya Allah. Bocah sih bener-bener nyakitin banget. Iya. Juno mah bapaknya cakep, Juno. Mana HP-nya? Itu apa lu tadi? Kumis, biar nambah banyak kumisnya, biar lu tebelin ya. Itu beli apa itu? Gue pengen gue tebelin gitu kumis. Nah, gue pengen gitu tadi. Bisa bahasa Sunda. Op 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 op, op. Gue udah bangun belum, Ji? Dari dudukan. Halo guys, sekarang kita lagi syuting di channel Mang Rahmat Oe. Tapi gua aneh, di belakang gua di sana tuh lagi ada ular besar. Kalian mau lihat? Bentar ya, kita lihat yuk. Tuh, nah ini lagi atraksi guys. Ini ular lagi nih. Astagfirullahaladzim. Tuh. Ini lagi di pawang, ini ada pawangnya guys. Ini pawang guys. Tuh guys. Astagfirullahaladzim. Hati-hati. Wer, dah, hati-hati dah, Wer. Hati-hati. Tangkap gas, tangkap gas. Nah, kena nih. Alhamdulillah ya Allah. Kena ular sanca, mereknya merek apa? NB apa Dallas? Oke, assalamualaikum. Hari ini kita sudah melaksanakan selesai. Sudah melaksanakan selesai. Sudah selesai maksudnya ini.